Is mórthionscnamh náisiúnta rialtais é Clár Chomóradh 100 Bliain Éire 2016 chun ceiliúradh a dhéanamh ar chomóradh 100 bliain Éirí Amach 1916, eachtra ina bhfeictear an bunús le flaithiúnas náisiúnta na tíre. Tionólfar searmanais, eachtraí agus cláir ar feadh na bliana 2016 chun aird a tharraingt ar shuntas na brataí náisiúnta i scéal stairiúil agus cultúrtha na tíre sna 100 bliain ó tharla an tÉirí Amach. Ar cheann de na heachtraí is tábhachtaí, beidh bratach náisiúnta agus cóip d'Fhorógra 1916 á mbronnadh ar gach bunscoil agus scoil speisialta sa tír ag Óglaigh na hÉireann ag searmanais speisialta brataigh. An Taoiseach Enda Kenny TD a sheol an clár tábhachtach seo go hoifigiúil ar an ceathrú lá déag de Mheán Fómhair 2015 nuair a bronnadh an chéad bhratach náisiúnta ar Scoil Náisiúnta Chorr na nDall, Caisleán an Bharraigh, Co. Mhaigh Eo. Tiocfaidh deireadh leis an gclár ar an chéad lá de Mhárta 2016 roimh Lá an Fhorógra. Tionólfar Lá an Fhorógra ar an cúigiú lá déag de Mhárta 2016. Chun tús a chur leis an lá, ardófar an bhratach náisiúnta agus léifear an Forógra i ngach bunscoil agus iarbhunscoil na tíre. Tabharfaidh comhaltaí Óglaigh na hÉireann cuairt ar do scoil ag an am agus an dáta a socraíodh agus tionólfar an searmanas taobh amuigh nó taobh istigh ag brath ar acmhainní do scoile. Thart ar 30 nóiméad a mhairfidh an ócáid speisialta seo agus seo a bheidh i gceist léi. Réamhrá agus ráiteas tosaigh ó chomhaltaí Óglaigh na hÉireann ina dtabharfar cúlra an tsearmanais. Forógra 1916 agus an bunús atá léi. Iarrfar ar na daltaí an bhfuil a fhios acu cén uair a scríobhadh é, agus cérbh iad na daoine a shínigh é. Chun deireadh a chur leis an gcuid seo den searmanas, léifear an Forógra, agus léifidh dalta ainmnithe sliocht réamhroghnaithe as. Bronnfar an bhratach náisiúnta ar dhuine ainmnithe ach sula mbronnfar í cuirfear ceisteanna ar na daltaí maidir le, aois na brataí náisiúnta, na dathanna atá uirthi agus cad is brí leo, agus na prótacail maidir le cúram agus cothabháil na brataí náisiúnta. Chun deireadh a chur leis an searmanas, bronnfar pacáiste ar an scoil ina mbeidh deimhniú maidir le bronnadh na brataí náisiúnta, cóip d'Fhorógra 1916 agus den amhrán náisiúnta, Amhrán na bhFiann. Má bhíonn go leor ama ann, beidh deis ag na daltaí bualadh le baill Óglaigh na hÉireann agus labhairt leo.